Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai ’ncheukeu zie 24 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Gujarat, Ahmedabad, restaurant mâtewbe ki nam ze kamtuâ ’ndi de lei ze kacheu de lei. Mâtewbe hegî sambar gene heza chai dibe ngaudaube ziegene kakleube patbe ze Devi Dosa Restaurant, Nikol, Ahmedabad ge lei. Zai Indiaram ge aigum ze mâtewbe gene kesiabe ramme ze patchi kaksang de lei. Pesuang kage du Jamnagar ge mâtewbe chips gene hegau chai dibe lupat lei ze acheu. Zane pesuang kage du ice cream gene ziemmename bakrang lupat lei ze kacheu de lei. Zai chipau ice cream kateleube patbe bam factory ze du nam ze kamtuâ ’ndi lei ze du kacheu de lei. Zai chipau ice cream ge ziemmena bakrang patbe ze chi ice cream factory ge mâ tâtewme bakrang lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram ge henaikum 18 Lok Sabha gu railangbe session ze nemai ’ncheukeu zie 24 hemamai ge bam chu gu de lei. Zai chuna members hangge kelang gai kachime ramme ne penui bam tei gu de lei. Zai senior BJP MP Bhartruhari Mahtab kacheubepeu pro tem speaker hangge kelang gaibepeu ne chuna Lok Sabha MPs kachime ruage ze besuitewbepeu chang gu de lei. Zaine Lok Sabha ge speaker kachime hangge kakelangbe election bam rabe ze ’ncheukeu zie 26 mai ge bam gu lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu ne joint sitting Lok Sabha benai Rajya Sabha ge ’ncheukeu zie 27 mai dezaine pesam sa gu lei. Zaine Maharashtra State ge senior BJP leader zaine former Union Minister Suryakanta Patil BJP gene resign tew ’nde lei ze acheu de lei. Zai mâtie mak ze Sharad Pawar kiangna NCP ge herua gai leu gu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge Central benai State Security Forces sipaime ramme ne herua lu ze operation tewbe gene anti-social activities Manipur Kangpokpi District ge pesie pezai makbe gene hekat kaibe bunker teleu ’nsap kai beibe ’nzenai ’ntak mai ge tewka'nsia de lei ze acheu de lei. Zai Security Forces sipaime ramme ne ’nzenai ’ntak mai zaine tettibe kam mai ge du Manipur State pebâm kechâm châm ge operation tew rabe gene, zaine peube tâtewbe ramme gene hereime rua gimi kechâm châmbe ramme ze du gekie nimpat de lei ze kacheu lei. Zaine tettibe kam mai tingmuî ge du Manipur ge kakleube kahechibe pedai ze Imphal East District Valley ’ngkime kiebe bam ge gimi hekap kakedai de lei ze du kacheu de lei. Zai chige gimi kahekapbe ze adjoining area of Kangpokpi District ge lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Jiribam District ge namai lut ge kakleube patbe gene Assam Cachar District ge ’nseu kuâ ra hangge mina 1700 peireime pakaime je Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne official menai Cachar District gu administrationme je pie ze ning tinggeu ze kangngabe pei gai ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ting yi ra zai sia ra hangge pie ze ning katinggeume Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram state pebâm kechâm châm lumga kesangbe bam ramme Maharashtra, Goa zaine Kerala state ge namai luttat hang kakedaibe hezie 5 ne lung ge tingrui ’nchi sang ze ruileu gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam District pebâm kechâm châm ge henaikum tingruibe gene hedui nai ze ziemmename lung kahereume chuna riak kechangbe gekie ze larei lei ze acheu de lei. Zai Assam ge henaikum district pebâm kechâm châm ge tingruibe gene ziemmename lung kahereube ’nzenai ’ntak mai riak kechangbe ge district 10 ge 1,17,000 peireime hedui naibe gene lung hereu ze larei lei ze Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zaine chuna Assam ge district 10, revenue circle 27 kelo 968 ge tingruibe gene hedui nai ze lung hereu ze la lei ze acheu de lei. Zai pesuitewme ne chuna relief camp teitatewbe ze pelane 134, zaine relief distribution centre teitatewbe ze 94, zaine relief camp ge bam kuame penui ki ge bam daulak ze 17,661me la lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge henaikum Lok Sabha election bambe ge BJP hangge vote kai mak ze Congressme hangge vote kaibe ramme ze Bangladesh kedei gene wangme Bangladeshi origin minority community membersme ramme ne lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bollywood gu actressbe zi Sonakshi Sinha, pe kangpeu peting ketieme ne pa mpau ze bambepeu actor Zaheer Iqbal ze nguakelak tew de lei ze acheu de lei. Civil ceremony ze ’nzenai ’ntak mai ge bam de lei. Zai actress Sonakshi Sinha kangpeu zaine pe napeu Zaheer Iqbal ze Muslim ma lei acheu leusedu, Muslim mesie Sonakshi Sinha tew mak gu lei, mesie sie lui bam gu lei ze kacheu de lei. Zai penai ze tei kahegiabe ze du Muslim mesie gene du hegia sua mak gene, Hindu mesie gene du hegia sua mak leu du, Indiaram gu hegiabe hingde sie lui ze kahegia de lei ze kacheu de lei. Pepeu ne du sa ze Sonakshi Sinha pe napeu Muslimme chang ze bam leusedu, pa â Muslimme tew mak gu lei ze kacheu de lei. Penai gu penai sie sie lui bam gu lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ncheukeu zie 24 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.